Ketika balerina Cappuccina sedang di make up di salon Espressona Signora, Tung Tung sahur mengejar si Dennis Dontol. Akibatnya, si Dennis Dontol menabrak balerina Cappuccina yang sedang di make up. Wajah balerina Cappuccina pun menjadi cemong terkena lipstick. Balerina Cappuccina dan Espressona Signora menjadi marah dan mengejar Dennis Dontol si beban. Hukuman apa yang cocok untuk Dennis Dontol si beban? Jetak kepalanya sampai benjol. Subscribe jika kamu menyukainya. Cewer dan jangan dikasih uang jajan. Like jika kamu menyukainya. Tulis di kolom komentar hukuman apa yang cocok untuk si Dennis.